Amerri tettnuzu leɛma, ad aɣ lgelba, ad tesmir aɣ i wallen, ad tesmir aɣ i wallen. Mer tettnuzu tiɛubja, s rxa di ssuma, di tḥanut ad teǧǧ akken, di tḥanut ad teǧǧ akken. Mer tettnuzu tirugza neɣ lefhama, wissen aɣyul ma ad yaɣ kra. Ṛṛay-inu, ṛṛay-inu. Amer i ẓriɣ anda k-afeɣ, din ara k-anfeɣ, ay ass fell-i derɣalen, ay ass fell-i derɣalen. Amer i ẓriɣ amek ara mmteɣ, yili ad s-tewreɣ, ad mmten wid yuklalen, ad mmten wid yuklalen. Amer i ẓriɣ anda ara rkuɣ asmi ara ẓẓuɣ, ad teččreḍ izuliɣen. Ṛṛay-inu, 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 ṛṛay-inu. Anṣuf yis-wen akken ma tellam, ferḥeɣ imi lliɣ yid-wen. Meqbel akken ad d-aseɣ, ur d-yelli ara di tidmi-w bac ad xedmeɣ ayen umi qqaren di tɛaddit un spectacle. Ur yelli lweqt, ur yelli diɣen ttawil. Ihi nniɣ-as ad ruḥeɣ ad rzuɣ ar ɣur-sen di Lkanada, en l'occurrence di Montréal, am wakken rezzun ɣer leḥbab d imawlan. Nekni s Leqbayel, ladɣa zik-nni, wissen ma mazal tura taɛaddit-agi, ad tafeḍ mazal-itt. Mi ara truḥeḍ ad terzuḍ ɣer leḥbab neɣ imawlan, ttawin tunṭict. Ihi nekkini tunṭict-inu d kra n tezlatin, ahaqel mačči aṭas, surfet-iyi, ur ḥeqqret ara kan. Imsefliden-nneɣ, anṣuf yes-wen ar tiliẓri taqesmust neɣ TQ5 Télévision, ar tedwilt g Ifeṭṭiwjen. Ass-agi, s lferḥ d ameqqran, ara d-nini anṣuf i yiwen unaẓur i nḥemmel aṭas, i iɣaben acḥal ayagi. Ass-agi nefṛeḥ imi d-yerza ɣur-neɣ, ihi anṣuf Mass Mennad. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad kem-iɛuzz Ṛebbi, imi i d-tɛerḍeḍ ɣer tedwilt-agi n TQ5 i Montréal. Tanemmirt i keččini, imi tqebleḍ ad d-taseḍ, wakken ad ɣ-d-temmeslayeḍ. D tirza-inek tamezwarut ar Montréal? D tirza tamezwarut. Yeɛjeb-ik lḥal? Aṭas. Ihi d ayen yessefraḥen. Nessaram mačči d taneggarut, nessaram tin ad d-yawin tiyaḍnin. Ihi, asteqsi-iw amezwaru, bɣiɣ ad d-nebdu awal ɣef tirrict n ccna, mi ara d-lal akka deg wul unaẓur. Ilaq-as ttawilat swayes ara tesmenteg, i wakken ur txetti ara tirrict-nni, i wakken anaẓur ad yeṭṭef di leḥmala-nni i iḥemmel ccna-is. Ɣef wayagi, ḥṣiɣ d akken, neɣ cukkeɣ d akken llan imdanen i d-tmugreḍ di tudert-ik, axaṭer yal yiwen yeḥwaǧ afud, yeḥwaǧ afus n lemɛawna i wakken ad ikemmel ad yaẓ ar zdat. Cukkeɣ llant yemdanen akkagi i d-tmugreḍ, i k-iɛawnen, i k-d-fkan afud, ama s lebɣi-nsen, ama ahat ur ẓrin ara même pas belli k-ɛawnen. Ad k-d-bedreɣ kra n yismawen, ad ten-id-nesqerdec yiwen yiwen. Mi k-d-nniɣ isem n yiwen, kečč ini-d d acu i tettxemmimeḍ neɣ d acu d tikti d-yusan s allaɣ-ik. Ad nezwir s yiwen, d Salem Uld Sliman. Wagi d baba, ɛeqleɣ isem-iw. Bravo. Isem n tfamilt. D yiwen wergaz yettwassnen deg ubrid-agi umennuɣ, amennuɣ n tmaziɣt i taggara n yiseggasen n 60, lameɛna uqbel akkinna yettwassen deg umennuɣ, yakk tameddurt-is d amennuɣ netta. Almi d lmut-is di 2015, akkinna, d amennuɣ deg ṭṭariqa-nni, deg ubrid mi qqaren trotskiste, deg wasmi yella meẓẓi, di Fransa, ama di Lezzayer. Taya. Nekkini, yeqdec à l'Académie berbère. Oui, taggara iseggasen 60 akked Bessaoud Mḥend Aɛrab, d wiyaḍ diɣenni. Akk tazwara n yiseggasen n 70, akkenni almi d taggara l'Académie, yeɛni 1978. Ladɣa d aseggas-nni, taggara n useggas-nni i yekcem ɣer Lezzayer i lebda. Iɛawen-ik akka bac ad d-tafeḍ iman-ik akka deg wannar n ccna? Deg wannar n ccna, tidet kan ur iɛawen ara. Lameɛna, deg taggara n yiseggasen 60, 69, tazwara n 70, yessers-iyi deg ubrid-agi umennuɣ n tmaziɣt, netta i d-yuznen tikkelt tamezwarut, ɣas ulamma ur fhimeɣ ara mliḥ d acu taluft-nni, i d-yuznen deg tebratin, les bulletins-nni, l'Académie berbère ttwassnen, nekkini lliɣ iman-i di lycée, di Lezzayer tamanaɣt. Zerrɛeɣ-ten, zzuzureɣ-ten i imeddukal nniḍen di lycée-agi. U d netta tikkelt tamezwarut i d-yennan, ḥerc f iman-ik, il parlait de l'esprit d'initiative. Awal-agi l'initiative, ma ur t-ssineɣ ara mliḥ mliḥ d acu lmeɛna-s. Tura ẓriɣ d acu, yeɛni kečč s timmad-ik ara yeɛnun lḥaǧa, ara yeɛnun taswiɛt, ara yenǧren abrid. Ara yenǧer abrid neɣ ad yexdem taɣawsa. Bla ma yurǧa walbeɛḍ nniḍen, bla ma yurǧa lɣir. D netta i d amezwaru i d-yennan ruḥ ad teẓreḍ Mulud Mɛemmri, deg tesdawit n Lezzayer tamanaɣt, la faculté des lettres et des sciences humaines, anda akken i yesɣaray tamaziɣt, yenna-k ruḥ ɛnut, akka, ɛnut, meslay yid-s, ad tafeḍ d acu ara ad tlemdeḍ ar ɣur-s. Atan dɣa yella Mulud Mɛemmri deg wigad-agi d-heggaɣ akka, awal ɣef Mulud Mɛemmri. Mulud Mɛemmri, 15 n sna d uzgen di leɛmer-iw, mi ruḥeɣ ad sṭebṭbeɣ ɣer tewwurt-is, ar tesdawit, deg waggur n magu 1970. Tecfiḍ? Ah, cfiɣ, mai 1970 yeshel. Tazwara, ccfawat n temẓi mačči am tura. Ur ceffuɣ ara mliḥ mliḥ ayen, kul ay d-iniḍ ayen yellan yeḍran deg tmeddurt-iw 6 wagguren, neɣ ɛamayen, neɣ 3 snin ayagi, ur ceffuɣ ara mliḥ mliḥ. Mi ccfawat n temẓi treṣṣa. Treṣṣa. Donc, maggu 1970, iruḥ asṭebṭeb ɣer tewwurt-is, ar lbiru-ines. Acu i tebɣiḍ, jeune homme, ay ilemẓi? Nniɣ-as, bɣiɣ ad lemdeɣ tamaziɣt. Yessekcem-iyi lbiru-ines, amectiṭuḥ. Nemmeslay akka, ahat rbeɛ n ssaɛa, mačči ugar. Nniɣ-as, bɣiɣ ad ɣreɣ tamaziɣt, yenna-k, acḥal i leɛmer-ik? Nniɣ-as, leɛmer-iw, n wacu n niveau i telliḍ? Nniɣ-as, di lycée. Yenna-k, rnu ciṭuḥ, ečč seksu ad timɣureḍ, tuɣaleḍ-d ar dagi ad teɣreḍ tamaziɣt. Bon, d awal, rriɣ-tt lexbar, iman ur d-rriɣ-tt lexbar, mais ar zdat akkin-nni belli yesɛa un sens de l'humour très, très fort. Yeɛni, ayen d lḥaǧa ur ilaq ara, ur nessewham ara, imi d amyaru. Amyaru ur nettru ara l'humour, puisque l'humour, on sait que c'est une source de créativité littéraire. L'humour, l'ironie aussi, teččur d asmeɛlek, mi s-qqaren s teqbaylit, l'ironie. L'ironie. Yessen-as mliḥ mliḥ, yessen ad tt-yessexdem, yessen ad tt deg wawal. Ad tkaɛrir, llan wid iqqaren tettkaɛrir. Iḥemmel ad yeskaɛrir, isem-is, aṭas, yettnecraḥ. Yettnecraḥ. Bon, c'est sa personnalité. Voilà. Mais xas akken yenna-yi-d d awal kan, uqeṣṣer, nekkini ddurt-nni i d-iteddun, ruḥeɣ, ɛniɣ, ruḥeɣ ɣer l'amphithéâtre anda akken i sɣaray tamaziɣt, qqimeɣ. Imi c'était des cours libres, isem-is, qqaren des cours, enfin, c'est des auditeurs libres. Qqimeɣ dinna, bon, smeḥsiseɣ-as. Ataya, akkagi i tebda. Aseggas melbeɛd, aseggas-nni i d-iteddun, ur ruḥeɣ ara ad ɣreɣ tamaziɣt, rniɣ aseggas, mais mačči qabel-nni, mais wabel, asmi kecmeɣ la classe de seconde, lycée, dinna ttruḥuɣ dima. Leɛmer zegleɣ tamsirt ar ɣur-s. Meḥsub, ayen akka d-tenniḍ akka, d baba-k i k-yeǧǧan ad truḥeḍ ad tnadiḍ ad tafeḍ tutlayt-ik. Netta i yi-ineǧɛen. Netta i k-ineǧɛen, netta i d-ineǧɛen tanust. Diɣen ineǧɛen yiwet lḥaǧa nniḍen, ndemmeɣ imi ur tt-xdimeɣ ara. Yenna-k, tebɛed fell-i. Yenna-k, ruḥ ɣer Larebɛa At Iraten, Fort National, akka i qqaren imir-nni, yella dinna Jean-Marie Dallet. Jean-Marie Dallet, d acu-t? D yiwen umrabeḍ urumi i iruḥen ar tmurt n Leqbayel, tazwara, waqil lǧiha-agi n At Mangellat, tawwurt At Mangellat, dɣa dinna i d-yessufeɣ, i d-yexdem le corpus-nni-ines n wawalen n tmurt n Leqbayel, bac ad yexdem amawal-nni i d-yeǧǧa, le fameux Dallet, le dictionnaire kabyle-français. Umbeɛd, yesqerreb-d akkagi 20 kilumitr ɣer Larebɛa At Iraten, dinna yeqqim aṭas. Armi d aseggas 72, ideg yehlek, yuɣal-d ar tmurt-is bac ad, en fait, bac ad yemmet. Xas meqqer aṭas di leɛmer, 70 sna iɛedda akkagi. I nekkini baba, 70, deg tallit-nni i d-yenna ruḥ ad teẓreḍ Mɛemmri, yenna-d ruḥ ad teẓreḍ Jean-Marie Dallet. Ur ruḥeɣ ara ad t-ẓreɣ. Yeqqel-iyi d nndama, xaṭer c'est quelque chose. Alors, ur stufaɣ ara, neɣ sfennineɣ, stehzaɣ, voilà. Xaṭer Jean-Marie Dallet, c'est quoi? C'est le FDB, le fichier de documentation berbère, i yebda mi akken tekfa lgerra, ṭṭrad wis sin n ddunit, yexdem le fichier de documentation berbère, yessufeɣ-it-id, c'est des monographies, tiktabin timecṭuṭuḥin, akka s ufus, artisanal, s la dactylo, neɣ d acu imir-nni, aṭas i yexdem ɣef uẓeṭṭa n Leqbayel, ɣef leɛwayed, ɣef amezruy n wacḥal n tudrin n Leqbayel, am Lǧemɛa n Sariǧ, Tagemmut Ɛezzuz, si lweqt-nni n Ṛṛuman armi d imir-nni, Bgayet, yexdem amezruy-ines si lweqt n Ṛṛuman armi d imir-nni, aṭas, Sut Taḍuṭ, akken qqaren medden, lehdur iqdimen, timezliwt i tmurt, timecreḍt, isem-is waqil, timecreḍt, mais isem-is timezliwt, une petite monographie de 40, 50 pages. Xeddmen taḍuṭ, afexxar, ɣef ufexxar. Yeqqim-d deg isefsaren, deg isefsaren. Niqal ruḥen akkenni, qqlen, Deg iseggasen 80 ɣer dagi, aṭas n wid, Ad nkemmel ihi s yisem wayeḍnin, ad kemmleɣ kan akka deg yiwen n ubrid, Masin Uharun. Ssneɣ-t en terminale, la classe taneggarut di lycée, yella, amek ilaq ad iniɣ, pion, qqaren-as pion. Yeɛni un surveillant, le pion di lycée. Donc, yettili dinna, iḥemmel ad isqerreb ɣer Leqbayel, yettɛawan-iten. Netta, il était étudiant avancé en, waqil, maths, physique, zeɛma physique nucléaire. Et yesqerreb-d akkagi, iḥemmel ad s-zzin inelmaden n lycée. Et yessexdam-iten deg temsalt-agi n tmaziɣt, u yerna igad yeqqaren deg ubrid-nni i yetbeɛ netta, yeɛni maths, physique, yettɛawan-iten, yerna-yas leqraya n zzyada di meqqar les permanences, dans les salles de permanence, sɣur-s. Sɣur-s, yesɛa ccfawit i d-yeggran deg wallaɣ-iw, d akken yesɛa taftilt-nni ilehben deg wul-is, deg wayen yeɛna taqbaylit. Akka, tirrict-agi fi d-nenna, tirrict. Aseggas d uzgen mbeɛd, yeḍra wayen yeḍran, mbeɛd, xaṭer 74, non, taggara n 73. Taggara n 73 i t-ssneɣ. Tazwara n 75, yeɛni aseggas d uzgen mbeɛd, teẓram d acu yeḍran yid-s, tamsalt-nni, taluft-nni, lbumbat di Lmuǧahed. Les poseurs de bombes. Voilà, truḥ mbeɛd, taqsiṭ tettkemmil. Akka, ad nkemmel kan sin neɣ tlata, ad d-nernu Saɛid Saɛdi, d gma-s Remḍan. Saɛid Saɛdi, ssneɣ-t deg useggas-nni i fi iruḥ ad ẓreɣ Mulud Mɛemmri, xaṭer mbeɛd mi fukken inelmaden aseggas n tɣuri, la classe-agi, lkur-agi n tmaziɣt n Mɛemmri, kran sin lkiran bac ad ruḥen en excursion. Ad merrḥen. Ad merrḥen ar Tala n Yilef. Ass kamel ṣṣbeḥ zik, tameddit ad, dinna i ssneɣ, l'excursion-nni i ssneɣ Mulud, Saɛid Saɛdi, Ɛmer Mezdad, Muḥya, Abdelmajid Bali, i yellan un grand animateur deg yiwet l'émission enfantine, la chaîne 2, ula netta yella d anelmad, akk kra nniḍen. Ata amek i t-ssneɣ. Umbeɛd yeggra-d am umeddakel, amzun akken i d, amek i d-nniɣ, grand frère, amzun akken i d dadda. Voilà. Mi kecmeɣ ɣer tesdawit, 3 iseggasen mbeɛd, netta, mi kecmeɣ ɣer tesdawit, aseggas-inu amezwaru, netta d aseggas-ines aneggaru, la médecine. Voilà. Telliḍ tebdiḍ tcennuḍ, cennuɣ yakan. Umbeɛd amek i d-temmugreḍ gma-s Remḍan? Ah, winna, deg useggas, tazwara n 80, yufa-d yakan lḥal kra n wagguren i fukeɣ leqraya. Mmugreɣ-t-id akka, ur, yeɛni, ur ḥtameɣ ara kan akka kan deg la Grande Poste di Lezzayer, di tlemmast n Lezzayer. Yenna-k, ma tfukeḍ leqraya? Nniɣ-as, i fukeɣ, d acu ad txedmeḍ tura? Nniɣ-as, tura, normalement, d lɛesker. Ad sellkeɣ i wakken yettban-d am wiyaḍ, irkelli d aɛekkiṛ deg ubrid-inu. Yenna-k, deg terbaɛt-nni iseggasen n 70, siwa keččini i d-yeggran werɛad txedmeḍ un album. Yidir ixdem, yessufeɣ-it 76. Ferḥat Imaziɣen Imula, waqil, 78 neɣ 79, waqil 78. Ttuɣ, ur ẓriɣ ara wis tlata-nni anwa-t akkenni, nekk ḥaca kečč i d-yeggran, ayɣer ur tettruḥuḍ ara, deg tuɣac-nni i txedmeḍ deg iseggasen n 70, ad t-id-tessemlileḍ, ad d-tessufɣeḍ un album amezwaru. Nniɣ-as, je veux bien. Awufan. Awufan. Lameɛna, kukraɣ ad ruḥeɣ. Ih, muqel, ma ur truḥeḍ ara, truḥeḍ ara, ḍebber aqerruy-ik, meqqreḍ keččini d ṛṛay-ik. Mi ma tɛezmeḍ ad truḥeḍ, iddem-d lkaɣeḍ, yura ciṭan, ha-t-an ladris n gma ameqqran, izedɣen, yessen mliḥ mliḥ Paris, yekcem, yeɛni, yessen imukan-agi n ccnawi di Paris, les producteurs, yenna-k ruḥ, yezmer, acu ur ẓriɣ, ur k-qqareɣ ara acu ara k-yexdem, muqel, keččini d acu tzemreḍ ad txedmeḍ akk yid-s. Nadi ɣef zzheṛ-ik. Dɣa mi d, Ur yewwiḍ ara waggur mbeɛd, ruḥeɣ-d, ɛniɣ-t, iɛawen-iyi. Netta i d-iqeddmen le producteur-nni n Numidi Music. Voilà. Teḥwaǧem asenkid n tudert, n tezmert neɣ n tinnubga? Assurance vie, assurance maladie, assurance voyage. Tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ isenfar n tussna i warraw-ik? Neɣ projet d'études pour enfants. Win imu qqaren? REEE. Tuɣeḍ neɣ tekriḍ axxam, tuɣeḍ neɣ tekriḍ takeṛṛust, ad tqeddceḍ ɣer yiman-ik, neɣ tesɛiḍ takebbanit, siwlet-d i uqeddac usenkid Hani Zahir, a wen-d-inadin asenkid i ken-iwulmen s ssuma igerrzen ɣer wuṭṭun n tilifun 88 878 0121. Voilà. Tebder-d yakan Ferḥat Imaziɣen Imula, awal fell-as? Ah, Ferḥat, tikkelt tamezwarut i t-ssneɣ deg useggas n 73, 22 neɣ 23, akkagi décembre, yeɛni mi d-yeggra yiwen wass neɣ yumayen i les vacances dagi imir-nni, qqaren-as les vacances de Noël. En réalité, c'est des vacances universitaires, n ccetwa. N ccetwa. Ladɣa Saɛid Saɛdi i yorganizin un gala deg la salle de spectacle, mais c'était une véritable salle de spectacle, n la cité universitaire n Ben Ɛeknun, n warrac. Voilà. Llan Imaziɣen Imula, akked uqerru-nsen Ferḥat Imaziɣen, yella Nurdin Cennud, nekkini, tlata, ẓriɣ ara yella akken yiwen nniḍen, waqil ur ikemmel ara, wwiɣ-t-id gar wallen-iw, mais umbeɛd ur iseǧǧel, iruḥ, iɣab, voilà, akkagi i t-ssneɣ. Ssneɣ-t donc deg les coulisses, la scène n tzeqqa-agi, la cité universitaire n Ben Ɛeknun. Umbeɛd neqqel d iḥbiben. Yerna kra n lechuṛ, kra n wagguren mbeɛd, donc aql-aɣ fin décembre, waqil mai akkenni, mois de mai 74, kra akken, bak avril, mai 74, yessawel-iyi-d bac ad nruḥ ad necnu deg tzeqqa n tɣiwant n Bgayet pour le 1er mai. Lḥefla n 1er mai 1974. Dinna, donc, cniɣ akk yid-s. Dinna tella terbaɛt Isulas, ddan. Ǧamal Ɛellam, ur yelli ara di lprogram, imi leǧwayeh-nni tamurt-is n Bgayet, yesla yes-neɣ, yusa-d. Yusa-d à la salle, cfiɣ yecna-d yiwet n ccna, akkagi, amicalement. Ah, tella diɣenni terbaɛt-nni Muḥemmed Prends ta valise. S teqbaylit. Rran tasuqilt n tceqquft umezgun n Kateb Yasin, i yewwin yiwen warraz imir-nni di Tunes, arraz yeɛni amezwaru. Diɣen leɛben-d, uraren-d taceqquft-nni n Kateb Yasin, umi isemma Muḥemmed ddem tabalizt-ik. Donc, cfiɣ Mumuḥ Lukad i ileɛben ddur n Muḥemmed, llan wiyaḍ. Voilà. Donc, tebder-d Ferḥat Imaziɣen Imula yedda. Waqil netta maḍi i d-inecden, yak ma tedduḍ, ad tedduḍ yid-neɣ ar tmeɣra-agi di tzeqqa n tɣiwant n Bgayet, ilmend n wass amenzu n mai. Syin akken tunageḍ ar tmurt n Fransa, temlaleḍ-d Sliman, Dda Sliman Ɛazem. Winna di 80. 80, ur ẓriɣ ara ayɣer dima di magu. Dima di mayu, ur ẓriɣ acu i Aggur n tefsut. Ur ẓriɣ ara ayɣer. Mai 1980, win i yessedduyen les éditions-agi Numidi Music, wukud xedmeɣ l'album-nni-inu, mais qbel ma t-xedmeɣ, xedmeɣ-t aggur mbeɛd, en juin, yenna-yi-d, ruḥ-d ad temmagreḍ Sliman Ɛazem di lbiru-inu. Netta iruḥ-d si sud-ouest n Fransa, yella armi d lmut-is, yella yezdeɣ di Moissac, en Haute-Garonne, yenna-k ataya Sliman Ɛazem, ad nemlil yid-s, bac ad msefhamen amek ara yessekles yiwet tkasiṭ. Nek, arwaḥ-d. Nekk s lferḥ d ameqqran ruḥeɣ. Mlaleɣ Sliman Ɛazem, meslayeɣ yis ciṭuḥ kan, mačči ataya. Dɣa, awal sin, Monsieur Anmic, l'éditeur-agi n Numidi Music, yenna-yi-d, ma d-ruḥeḍ 3 yyam neɣ 4 yyam mbeɛd, ma d-ruḥeḍ, Txedmeḍ un accompagnement de guitare i Slimane Azem, di studio leflan, studio chez Denise à Montmartre. Netta akked Slimane Azem yakk d Ccix Nurdin, ad cnun, ad xedmen takasiṭ i nekk, pour les éditions Numidie Musique. Bdiɣ kukraɣ akkenni. Acu ara yawin, inak ruḥ-d kan. Inak lukan ad tettwaxellṣeḍ, aql-ak tettraǧuḍ ad tseǧǧleḍ i keččini ldisk-inek, ad k-fkeɣ, am qqaren, un cachet. Un cachet, yeɛni, histoire de me appâter. M'appâter, de m'intéresser, on va dire. Voilà. S wayenni neɣ mebla wayenni, kukraɣ, mais bon, voilà, ad dduɣ di lebɣi, ad ruḥeɣ. Voilà. Akka i d-ufiɣ iman-iw, yenna-yi-d waqil yumayen neɣ telt ayyam mbeɛd, yenna-k l'adresse muḍeɛ flan, deg Montmartre, ruḥ-d. Ruḥeɣ ɣer dinna, ufiɣ yella un violoniste, ur t-ssineɣ ara, cfiɣ kan isem-is kan, d aɛrab, Muqeddem Meɛṭi Bacir, yella yettwassen Meɛṭi Bacir à la télévision, il accompagne un peu tout le monde, style bédoui, style un peu de l'Est, l'Ouest. Meɛṭi Bacir, c'était un musicien à tout faire, i télévision n Lezzayer, d aderɣal akken. Yiwen udrabki, ttuɣ-t d acu-t, bon, voilà. Nekkini leɛbeɣ de la guitare accompagnement i tezlatin, donc, n Slimane Azem, en duo avec Cheikh Nordine, ala, yiwet n tkasiṭ kan. Ata-ya. Ihi, Ɛmer Mezdad. Ɛmer Mezdad, nniɣ, nmuger-it-id timlilit tamezwarut, 1970, deg l'excursion, akked Mɛemmri, akked wiyaḍ. Umbeɛd, neqqim akken waqila aseggas neɣ ɛamayen ur nemmẓer ara. Nekkini tabaɛeɣ leqraya n lycée, netta la médecine. I 73, mi nemyager ur nemsexḍ ara. Nekki werɛad kecmeɣ tasdawit, kecmeɣ tasdawit di 74. Mi 73, bdiɣ ttruḥuɣ ɣer ɣur-s à la cité universitaire n Ben Ɛeknun, anda yesɛa yiwet n texxamt, en tant qu'étudiant dinna. Sya ɣer da ad ruḥeɣ, d ameddakel, ad seqsiɣ fell-as, iḥemmel ad yesteṛḥeb yis-i deg texxamt-is. Yettaru isefra. Kul ma ruḥeɣ, werǧin i d-yenna ax asefru akken ad s-txedmeḍ lmusiqa. Yesɛa yiwet n tɛaddit akkenni, ad d-yejbed si les tiroirs-ines isefra, aha, ddurt-agi xedmeɣ ayagi, ad t-id-yeddem akka, ad t-iɣer. Ay d-iɣer rebɛa, xemsa, 10, yettaru aṭas. Nekkini ad as-iniɣ awi-d wagi neɣ wagi, ad xtireɣ sin, tikkelt yiwen, tikkelt. D widak i d-yeffɣen ar zdat akkin, xedmeɣ-asen lmusiqa. Werǧin i d-yenna xdem lmusiqa isefra-inu. Non, non, naturellement. Yeqqar-iyi-ten-id kan, mecki yeɛǧeb as-iniɣ wagi, balak ad as-afeɣ amek ara xedmeɣ lmusiqa. Voilà. Nuɣal d imeddukal, leḥbab imeqqranen, même atmaten. Et en même temps, c'est un auteur. Netta i d-yettaken les textes, qqaren iḍrisen. Iḍrisen. Attan teqsiṭ akked Ɛmer Mezdad. Tani hi nezzi-d akk amek armi wigad akk i k-d-izzin, wigad akk i k-d-izzin, wigad akk wuɣur tsendeḍ cwiṭ, maca akken ad d-taweḍ. Smeḥ, u d ayagi i igan irkelli, akk wigi i d-mlaleɣ deg ubrid n tmeddurt-iw n temẓi, i igan, ɣriɣ yiwwas, yura-t, ur ẓriɣ anda akka t-yura Ɛmer Mezdad, il a été waqila interviewé, ur ẓriɣ ara anda akkenni. Ufiɣ-t, wwin-at, Google. Ur ssineɣ ara ad lḥuɣ mliḥ, par hasard ufiɣ-t. Ça m'a intéressé, ɣriɣ. Il a dû être interviewé par quelqu'un. Wacu ajernan, la revue, ur ẓriɣ ara. Yesmekta-d, mais c'est génial. Amek i d-yewwi d asaru taqsiṭ-agi akk n usaki n tmaziɣt, i taggara n yiseggasen n 60, amek i d-yekcem ccna, amek i d-yekcem tsertit, armi d 80, deffir 80, c'est extraordinaire. Et au détour d'une réponse-ines, yebder-iyi-d ɛeddi kan akka kan. Il a parlé de moi comme étant, à l'époque, yemmekta-d asmi lliɣ meẓẓiyeɣ ttruḥuɣ, donc 15 sna, d nnefs, 16, 17, ttruḥuɣ l'école berbère, comme quoi j'étais, selon lui, précoce, un garçon précoce. Voilà. Mais on peut, comment ne pas l'être, mecki i temmugreḍ akk wigi irkelli. Meqqrit fell-i di leɛmer, ugaren-iyi taɣuri, ugaren-iyi tikli di sani ssawḍen di tmeddurt. Nekki di lkunṭakt-nsen rebḥeɣ-d aṭas. Ẓẓaẓan-iyi ɣer zdat. Tirrict n ccna atan tlul deg wul-ik, llan wid i tt-ismentgen, llan wid ileqqmen leḥmala-inek n ccna s teqbaylit, d wigad i k-id-nebder. Uqbel ad kemmleɣ asteqsi-inu i d-iteddun, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ kan akka abruy si tezlatin-inek i nḥemmel aṭas, aṭas. Abruy kan ihi. Akli d aqcic yecban arrac, ul-is yeččur lebɣi ulac. Akli d aqcic yecban arrac, ul-is yeččur lebɣi ulac. Ass d awali, iḍ d asmekti, ṣṣura-s tehter ayen lɛali, yuɣal d iri iwumi yedder. Deg yiḍ yettargu d ayen ur nferru, deg yiḍ yettargu isetḥa ad yeḥku. Tukfa tezwi am usaklu, ixef-is yerwi yuli-t wurɣu. Tukfa tezwi am usaklu, ixef-is yerwi yuli-t wurɣu. Mebla amwanes tečča-tt tmes, rfan yakk leḥwal. Deg yiḍ tettargu d ayen ur nferru, deg yiḍ tettargu ad tsetḥa ad teḥku. Tadyant meqqret nekni nessewsem, amzun muhabet taɣdawi lhem. Tadyant meqqret nekni nessewsem, amzun muhabet taɣdawi lhem. Deg-neɣ tqehher si temẓer tewser, nettnus di tawla am tamedker, ur nenna ayɣer neɛmed i lexṣara. Deg yiḍ nettargu d ayen ur nferru, deg yiḍ nettargu ad nsetḥa ad neḥku. Deg yiḍ nettargu d ayen ur nferru, deg yiḍ nettargu ad nsetḥa ad neḥku. Tanemmirt, amer nettaf ur tḥebbseḍ ara irkelli. Tanemmirt tameqqrant, di lebɣi-nwen i kenwi imsefliden-nneɣ. Akka, d ccna yezzuzunen asirem, d tazlit ḥlawen, tanemmirt tameqqrant. Imi d-nemmeslay ɣef ccna, tebdiḍ, tkecmeḍ s annar, tessufɣeḍ-d kra les albums. Amek i teddreḍ sin? Sin kan. Amek i teddreḍ akk taswiɛt-nni? Bɣiɣ ad d-tefkeḍ akka kra n ccfawat, ama d ayen yessefraḥen, ama d ayen yesnuɣnuyen. Meḥsub acu tessarameḍ ur d-tewwiḍ ara, acu fi tendemmeḍ, acu swayes tferḥeḍ? Ma nniɣ-am ndemmeɣ, skaddbeɣ-am. Ḥemmleɣ mliḥ lmusiqa. Xedmeɣ ayen nniḍen di tmeddurt-iw, ɣriɣ ayen nniḍen, ulac ayen i d-yezgan ɣef wul-iw am lmusiqa. Taẓuri, lmusiqa en particulier. Zemreɣ ad t-id-iniɣ tura, xaṭer imir-nni meẓẓiyeɣ, mazal tameddurt tettkemmil, am ass, la journée. Ilaq alma yekfa wass i yezmer ad d-yini bnadem ma yella yelha wass-nni, yelha neɣ d asigna, d ass usigna, neɣ d ass n yiṭij, neɣ akkenni. Donc, ur rǧiɣ armi akka meqqreɣ tura di leɛmer, lḥiɣ di leɛmer, bac umek faqeɣ belli nekkini ur ttwaxedmeɣ ara i wayen nniḍen menɣir lmusiqa. Xedmeɣ aṭas n leḥwayeǧ di ddunit-iw. Xedmeɣ, ruḥeɣ ad naḍḥeɣ akka, zelmeḍ, yeffus, ayen nniḍen, y compris taqbaylit. Ttwaxedmeɣ akteṛ i lmusiqa, musique, musique, wala matalan i teqbaylit, am akken tutlayt, oui, tasertit ur xdimeɣ ara. Atan dɣa tenniḍ-d tettwaxedmeḍ i ccna, acku tɣabeḍ acḥal d aseggas, aywa, iseggasen. Amek i tesɛeddaḍ taswiɛt-agi, xaṭer mačči d aseggas, mačči d sin? Aql-i sqerbeɣ 30 sna. Testeɛfaḍ neɣ tḥulfaḍ am akken tettedduḍ kan am win ixuṣṣen, mi truḥ tɣawsa? Oui, des années mal vécues, très mal vécues. Ah, mačči dɣa mkul dqiqa, yal dqiqa, yal ass, yal ddurt, yal, non. Mais tamsalt, taluft i yejnan, i yizedɣen, ur iyi-thenna ara. Voilà. Ur iyi-thenna ara. Ttwacewwleḍ, tezga ttwacewwleḍ. Ttwacewwleɣ. Ara ur ttskiddibeɣ ara, nekk ḥemmleɣ ad iniɣ tidet, xeddmeɣ ara ṭurnat, ad iniɣ belli kkiɣ-d sennig wayagi, non, ttwacewwleɣ. Ahat tella tikkelt i tɛerḍeḍ akka d-tuɣaleḍ, neɣ i txemmemeḍ akka d-tuɣaleḍ ar ccna, neɣ tufiḍ-tt kan akken ɣef yiwen idis? Ɣef yiwen idis tazwara, ur gguleɣ ara, neɣ am win iggulen ɣef terbut ur itett ara, mačči akkenni. Iseggasen zerrin, ssebɛaden-iyi ɣef wayagi, ɣef lmusiqa. Qqleɣ, teqqel-iyi tannumi. I yiwet n tallit akken, acḥal iseggasen mbeɛd, sɛeddaɣ yiwet n tallit ideg ttuɣ belli xedmeɣ ccna, xedmeɣ lmusiqa. Ur tselleḍ ara akka i tezlatin-inek neɣ? Non, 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 non. Ur tgezmeḍ akk, gezmeɣ akk, tagiṭart, toute, je l'ai remisée, toute, ur tt-ttaddameɣ ara, yiwet n tallit akkenni. Deg iseggasen 90, même début 2000, voilà. Gezmeɣ tasusmi-nni, ẓer ma yella nekk qqareɣ bac ad teqqfeɣ iman-iw, ad xedmeɣ idles, ḥemmleɣ idles n lmusiqa, ad swesɛeɣ, lliɣ xedmeɣ la musique classique deg iseggasen n 70, guitare classique, nniɣ-as ad ẓreɣ du côté du jazz que ça va donner, xedmeɣ une formation, yeɛni, yella wacu i d-yewwi le jazz. Lameɛna ur ẓriɣ ara ma yella dɣa d idles n lmusiqa i bɣiɣ ad t-swesɛeɣ, neɣ d akellex i bɣiɣ ad kellexeɣ iman-iw bac ad, ccɣel d ddwa i tsusmi-nni, d ddwa i... C'était une période trouble, la période de jazz-nni, voilà. Ẓriɣ ara amek. Dɣa, mi d-tbedreḍ awal-agi n lǧaz, tamuɣli-ik amek tezmer ad nexdem taqbaylit, tuɣac s teqbaylit n lǧaz? Mačči dɣa ccna n lǧaz, la mélodie n lǧaz, qui, le chant jazz, c'est un chant d'origine afro-américaine, laṣel-is lefriqiya, lameɛna aṭas i yernan les couches n lmusiqa n Marikan, si lqern 19, mbeɛd la guerre de sécession di Marikan, anda iberkanen llan d aklan, sur les plantations de coton, de café, de cacao, irkelli, aṭas i yernan, i d-rnan fell-as lmusiqat n yidlisen, amek ad iniɣ, imellalen, des cultures musicales blanches. Win ur nezmir ara. Ur cukkeɣ ara nezmer, neɣ yezmer ahat walbeɛḍ, mais ur cukkeɣ ara ad yili meqbul. Ur tetteddu ara. Lameɛna, leṣwat, les sonorités jazz, des arrangements jazz, peuvent être, yezmer bnadem, win i sen-yessnen, win i sen-iḥulfan, yezmer, umneɣ belli yezmer ad yexdem bnadem s wayen ilaqen kan, cwiṭ mačči s waṭas, des arrangements jazzy, yellan ciṭuḥ nekkini deg tuɣac-inu n l'album wis sin 1983, cwiya, di tasaft, di tɣuri, akken waḥed sin les titres, yella, il y a des sonorités jazz, yeɛni avec des instruments en cuivre, am saxophone, tuba, isem-is, trompette, bugle, c'est un quatuor d'instruments à vent, jazzy. Nekk ar ɣur-i, yiwen ur d-yenni belli ur watan ara, ur ten-xedmeɣ ara akken ilaq. Voilà, c'est le jazz. En tout cas, ḥemmleɣ le jazz. Mačči annect le classique, mais ḥemmleɣ ad sleɣ le jazz, les grandes voix du jazz, Louis Armstrong, Duke Ellington, Miles Davis, Davy Bruback, imeqqranen-nni, ḥemmleɣ mliḥ le jazz. Atan ihi, ɛeddan iseggasen, ass-agi a Tafat terbeḥ, tuɣaleḍ-d. Itri-nni iɣaben atan yuɣal-d. Tusiḍ-d ar Montréal, tqebleḍ tinubga n Mass Racid At Ɛli Uqasi, nesnimmer aṭas, aṭas. Amek, tusiḍ-d i wakken theggaḍ-d ddurt-nni iɛeddan yiwet akken n tmeɣra tameqqrant, ferḥen ayendin wid i d-yusan, wid i k-iḥemmlen, terriḍ-asen-d, amek i qqaren akkenni, terriḍ-d tafat s axxam, ḥala win ara d-icekkren tameɣra-nni. Uqbel tameɣra-nni, telliḍ deg yiwen akken usarag daɣenni i d-heggan imeddukal n TQ5. Bɣiɣ ad d-temmeslayeḍ akk akkagi ɣef amek akk i tesɛeddaḍ akk taswiɛt-agi, usarag n tmeɣra, tirza-inek akk s umata à Montréal, Leqbayel dagi di Montréal. Di tazwara, irkeb-iyi ukukru ameqqran. Ma nniɣ meqqer, meqqer mliḥ, mliḥ, armi s qrib ad iniɣ ur nettruḥuɣ ara. Racid At Ɛli Uqasi ixdem-iyi aṭas n lkuraj, mačči d kra, acḥal n wagguren. Netta dagi, nekkini di Fransa. Yessawal-iyi-d, yettaru-yi-d si Messenger-nni, yenǧeɛ-iyi acḥal n tikwal. Lḥaṣun, yufa-d imeslayen ilaqen bac ad yi-d-yejbed. Voilà, bon, ça n'a pas été facile, mais usiɣ-d. Mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, d akukru nniḍen. Xaṭer les musiciens ur ten-ssineɣ ara, leɛbeɣ yis-sen ciṭuḥ bac ad neswejed tameɣri-nni di la salle-nni. Ugadeɣ, acḥal aya ur cniɣ ara, ɣef taɣect-iw, ɣef le jeu de guitare, ɣef, bon, j'avais peur de ne pas être à la hauteur, de ne pas assurer, comme on dit. Xedmeɣ ayen, mačči balak akken bɣiɣ, mais xedmeɣ ayen umi zemreɣ. Lakin ɛla ḥsab n wayen i d-nnan lɣaci mbeɛd tameɣra, mi tfuk tmeɣra-nni, akken ferḥen, nekk ur umineɣ ara ad ssiwḍeɣ akkenni. Ɛla ḥsab n wayen akka i d-nnan, am akkenni zemreɣ tikkelt nniḍen ad xedmeɣ ugar, axir, en qualité, en quantité. Facu? Axaṭer dinna, lmux-iw yurez, j'étais pas relâché. Skucbreɣ f iman-iw, kulci deg-i yekres. Yekres. Kulci. Lmux-iw, taɣect-iw, akkenni, am akken qqaren, j'en suis sorti avec les honneurs de la guerre. Qqareɣ-as, lukan tikkelt nniḍen, dans d'autres conditions, plus, enfin, meilleures, sur tous les plans, déjà psychologique, nekkini, ad iliɣ sɛuɣ confiance deg-i, xaṭer ruḥeɣ-d bla la confiance deg-i. Ad rnuɣ s yar iman-is, wejdeɣ mliḥ iman-iw, taɣect-iw, kullec. Tuɣac ad tt-sxedmeɣ akteṛ. Xaṭer c'était pas le cas. Yewwi-d Ṛebbi zemreɣ ad xedmeɣ axir n wakken, en tout cas. Des résultats nettement meilleurs dans d'autres conditions. Tikkelt nniḍen, ma tella-d tikkelt nniḍen. Ad d-ili kan, yelha usirem. Mass Mennad, ass-nni n tmeɣra-ik, llan sin n yilmeẓyen i d-yecnan tizlatin-ik, yal yiwen yecna-d tlata, akken i tlata neɣ rebɛa. Tella yiwet n tlemẓit isem-is Fella, cnant-tent-id akken iwata, yella daɣen Ɛacur Zzanutan yettwassnen yakan dagi di Montréal. Ilmeẓyen-agi, ladɣa Fella-nni, ahat asmi d-tlul, kečč yuɣ lḥal tḥebseḍ ccna. Amek i d iḥulfan-ik ma twalaḍ akka ilmeẓyen i d-yekkren, i d-ilulen, keččini, ma akken di tallit-nni ideg tḥebseḍ neɣ i tjebdeḍ iman-ik ɣef ccna, ssnen, ḥefḍen tuɣac-ik, ḥemmlen tizlatin-ik, u ttcennun s lferḥ, s waṭas n tebɣest. Ayagi mačči d menwala. Tidet kan, wehmeɣ. Lewhama kan i yi-yewwin, d aya kan ara d-iniɣ, ur ẓriɣ ara. Ẓriɣ belli akka lɣaci ḥemmlen-iyi, u nekkini lliɣ d lɣayeb. Kan tferḥeḍ? Ah, ferḥeɣ, ferḥeɣ aṭas. Awal ɣef teqcict-nni Fella, nettat tesɛa yiwet taɣect, amek ad d-iniɣ, Rebbi yefka-yas ṣṣut. Amek ad d-iniɣ, c'est un diamant, d tawizet i tesɛa zdaxel n tgerjumt. Tzad, ladɣa taɣect-nni tizizwa, amek ad d-iniɣ, tecna-tt xir-iw. Win ad tt-iɛawnen ad tesɛu, ad taẓ ɣer zdat mliḥ mliḥ. Ula d Ɛacur Zanuti tesɛa, elle a du feeling diɣenni. Tcennu s umi qqaren feeling, tettḥulfu mliḥ mliḥ. Llan wid icennun mebla aḥulfu, mebla. Ɛacur Zanutan diɣen akken yeẓwer, vraiment, c'est un bon interprète. C'est un excellent interprète. Ufan akk ad yexdem tuɣac ines i yiman-is bac ad yellansi, ad yexdem. Ayagi i wakken ad teẓreḍ belli ula d keččini tura tuqleḍ d azamul i wigad i d-yettenkaren. Nessaram d ayen, nessaram ayagi ad k-yeǧǧ neɣ ad k-yenǧeɛ i wakken ur tettixxireḍ ara, i wakken ad d-tuɣaleḍ, ad d-ternuḍ amaynut, u tkemmleḍ akka ad d-tneǧreḍ abrid n ccna, i wakken ad k-tebɛen akka ilemẓiyen-agi. Ɣef wayagi, yadra ma tesɛiḍ kra isenfaren? Isenfaren akkagi, neɣ kra umaynut? Umi tɣuri, tizlatin i yeqqimen deg leqjur acḥal ayagi, yuli-tent ṣṣawraɣ, jebdeɣ-d kra, ssufɣeɣ-d kra akkagi, yeɛni autoproduit, la kra rebɛa neɣ d acu atih di YouTube. Snat melmi kan i t-xedmeɣ di Naples, ça fait tura sin wagguren-agi d uzgen. Ahat ma d-ilint deg les réseaux sociaux sya akka ar taggara n waggur-agi neɣ tazwara n waggur i d-iheddun. Sinon, ma yella ẓriɣ ma yella wamek ad d-ffɣent d aḍebsi, CD, mais ilaq kter, ilaq xersum ad ilint akka 10 neɣ ɛad 12. Pour le moment, setta kan i yettwaxedmen. Ḥṣu belli aql-aɣ negguni kan, nettraǧu. Tirza-inek akka s umata f Montréal, amek i tt-tesɛeddaḍ irkelli? Sɛeddaɣ-tt deg lferḥ d ɛeggu. Imeddukal zzin-iyi-d s waṭas, kul yiwen d wacu lxir i yexdem, wa iɛreḍ-iyi-d s axxam-is, wa imerreḥ yis-i di temdinin. Nekk ḥemmleɣ ayenni. Akked d idles, tewwi-yi lbaɣa akked deg wayen ttwaliɣ deg temdint, deg tmurt-agi i yellan, yeɛni werǧin tt-ssineɣ. D asif-ines, le Saint-Laurent, le Vieux, ḥemmleɣ nekkini tama taqdimt, tama taqdimt n temdinin, ḥemmleɣ le Vieux Port, le Vieux Montréal, Ottawa, yewwi-yi ɣer din Racid At Ɛli Uqasi, Niagara, s waman-nni, s icercuren-ines, Toronto, voilà, le Vieux Québec azekka. Dɣa d yiwen umeddakel, ad d-iniɣ awal fell-as. Ufiɣ-d dagi yiwen uḥbib i yellan cwiya akter n uḥbib, ad zemreɣ ad d-iniɣ d gma, Ṭaher Tamazuzt, wukud bdiɣ lmusiqa di lycée Amir Abdelkader, l'ancien lycée Bugeaud, ki nebda 73 deg terbaɛt n Yemnayen. Tarbaɛt idumen kra n wagguren kan, mi nfuk aseggas-nni la terminale, kul yiwen iruḥ yefferfer s lǧiha-ines. Ufiɣ-t-id dagi. D axeddam acḥal ayagi, informaticien, di Montréal, ahat xersum 25 sna ayagi. I yella dagi, ufiɣ-t-id. Diɣen imerreḥ-iyi di temdint, u azekka ixdem-iyi, nekk akk d tmeṭṭut-iw, amek ad d-iniɣ, un cadeau, tarzeft, ad iyi-yawi ɣer le Vieux Québec azekka, nruḥ ṣṣbeḥ zik, ad nuɣal tameddit. Je tenais à visiter le Vieux Québec. D ayen yessefraḥen. Tuklaleḍ ayagi, nessaram d ayen. Umbeɛd, telt ayyam nniḍen, tlata wussan i d-yeggran ineggura, à New York, tarzeft sɣur Racid At Ɛli Uqasi. Acu ad d-iniɣ nnig wayagi? Lferḥ d ɛeggu dduklen akken. Ay, d ayen yessefraḥen ihi, neɣ amek i k-d-nniɣ, tuklaleḍ kter, tuklaleḍ ayagi. Tanemmirt-im a Ḥasiba. Tura ad nezzi s urar, urar s wawal. Qqareɣ-as celqef, lqef. Nekk ad k-d-iniɣ awal, celqef-it. Err-iyi-d tikti, ad d-yasen s allaɣ-ik, ayen kan ad d-yasen, ini-t-id akken din din. Ur ttxemmim ara aṭas. Ad nebdu s wawal i k-yeɛnan, i k-izedɣen, ccna. Ccna d ddwa i lxiq, lxiq n tudert, l'angoisse. Mačči ur yettwaxdem ara i wayagi kan. Aṭas i wazal, aṭas i, mais qqaren fondamentalement, tujjya. Tilelli. Tilelli. Aṭas n wid i tt-yettaggaden. Ur tt-ḥemmlen ara axaṭer ẓẓayet fell-asen. War. War. Tiwizi. Mi d-nebder imeddukal, nebder-d akk tiwizi. Tiwizi. D ayen i ɣ-ixuṣṣen nekni s Leqbayel. Atan wawal-id. Tamurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel, ladɣa tin akka i zik-nni. I ssneɣ ur tt-ssineɣ. Ladɣa tin akken ur ssineɣ ara. I yellan deg tektabin, i fi d-tḥekku setti mi meẓẓiyeɣ. Tinna, am akken teshelk-iyi tinna. Ma ttafeɣ ad d-uɣal, ẓriɣ ur d-tuɣal ara, lameɛna tezdeɣ-iyi. Ttafeɣ-tt kan di tektabin, Ferɛun, Mɛemmri, akked deg wawal. Ḥader-itt ihi. Tutlayt n tefransist. Ah, tutlayt n tefransist. Temẓi-inu. Ar imraḍen iṛumiyen, 1960. Tiktabin-nni n warrac imecṭaḥ i qqareɣ s les illustrations-nni-nsent, Paris taqdimt, Fransa taqdimt, les paysages de France, qui sont un concentré de l'âme française. D ayen yehtutan, truḥ tura ur tt-nettaf ara di Fransa. Teggra-yi-d di ccfawat, u tezdeɣ-iyi mliḥ mliḥ. La France, tutlayt tafransist, diɣen tasekla, tasekla tafransist, les grands classiques français. Diɣen widak akk tameddurt-iw. Si lqern, si zzman alemmas, la farce de Maître Pathelin, akkenni, la Pléiade, lqern wis 16, défense et illustration de la langue française contre le latin qui était dominant. Lqern wis 17, la trilogie, pardon, la Trinité française, deg umezgun, Corneille, Racine et Molière. Lqern wis 18, les écrivains philosophes, Diderot, Voltaire, Rousseau, le contrat social. I fin ttnadi tura deg tugdu, ani ɣ-ixuṣṣen di Lezzayer, le contrat social deg tagduda n Lezzayer, Montesquieu, la théorie de la séparation des pouvoirs. Akk tiktiwin-agi i d-yewwin ar taggara n lqern wis 18, tagrawla tafransist. Tagrawla tafransist, teẓram d acu-t, tamsirt i wacḥal i ddunit, iɣerfen di ddunit. Lqern wis 19, winna d ureɣ, i ddunit d ureɣ di tsekla n ddunit merra. C'est le 19e siècle. Fiḥel ma bedreɣ-d imyura, ungalen, les romanciers, les poètes, winna, lukan ad bduɣ lqern wis 19, lukan ad bduɣ ad hedreɣ, alma ur ttfakaɣ ara, parce que kulci irekkez di lqern wis 19. La littérature française, c'est le 19e siècle. Voilà. Alqaf aneggaru ihi, taḍsa akked ucmumeḥ. Xaṭer tella teḍsa, yella ucmumeḥ, win i k-yehwan leqf-it, tecleqf-it. Taḍsa qqaren akka, yili d aɣyul i tt-id-yeǧǧan, ur cukkeɣ ara. Lameɛna, imi mačči d awal weḥd-s kan akka kan, mačči mi d-tenniḍ ara taḍsa kan, tenniḍ-iyi-d taḍsa, acmumeḥ. Donc, snat tɣawsiwin. Acmumeḥ d lǧid. Quelque chose d'aristocratique dans le sourire. Taḍsa, neqneq taḍsa. Yeɛni, ad d-nini amek, par opposition, ça peut être vulgaire. Voilà. Tanemmirt-inek. Ihi, nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt. Uqbel akken ad nemsefraq, ma tesɛiḍ awal n taggara, ama d tiɣri, ama d asnimmer. Ini-d ayen i d-yusan ar wul-ik. Ncallah ad yili usirem, ma ad yili wamek ara ad d-nuɣal lmusiqa s lebda, yeɛni ad tdum. Mačči akkagi, tiseqqilin kan akka, ruḥ uɣal-d, ruḥ, yesseɛyuy lxaṭer, yettruẓu ifadden, k-refdeɣ, k-sserseɣ, k-refdeɣ, ruḥ uɣal-d, tina ɛyiɣ deg-s, ɛyiɣ deg liḥala-nni iseggasen n 1980. U ncallah ad tili tewwurt aya. Ad tili tewwura. Anda ayen i nessaram. Ihi tanemmirt-ik tameqqrant. Tanemmirt a Ḥasiba. Ad d-iniɣ ar tikkelt nniḍen. Akka i d-nessaweḍ ar taggara n tedwilt n wass-agi. Ssarameɣ d tin i d-yezgan di lebɣi-nwen. Qbel ad ken-neǧǧeɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nesɛeddi abruy si tmeɣra i d-yellan ddurt-agi iɛeddan, 8 di yunyu, dagi di Montréal, d ucennay-nneɣ d unaẓur-nneɣ ameqqran, Mennad. Ihi tanemmirt yal yiwen, yal yiwet, ar timlilit. Ula d nekk bɣiɣ ad zhuɣ, bɣiɣ ad cnuɣ tayri. Ula d nekk bɣiɣ ad zhuɣ, bɣiɣ ad cnuɣ tayri. Ɣef yilem ad ssefruɣ, ad cfuɣ wilan meẓẓi. Ɣef yilem ad ssefruɣ, ad cfuɣ wilan meẓẓi. Meɛna mi refdeɣ aɣanim, ugint ad qqnent wallen. Meɛna mi refdeɣ aɣanim, ugint ad qqnent wallen. Zewwirent tedyanin iɛeṣren deg llilan. Zewwirent tedyanin iɛeṣren deg llilan. Meɛna mi ara ldiɣ tadwat, zewwiren wid yenḥafen. Meɛna mi ara ldiɣ tadwat, zewwiren wid yenḥafen. Ad taruɣ d isennanen, ttxemmimeɣ tawerdet, ad taruɣ d isennanen, bɣiɣ ad ṭṭfeɣ.